Des mots dans le noir. Le trajet l'avait menée là où elle avait ses habitudes, sur son banc, le banc de son étang. Depuis de longues minutes, Louise était assise et savourait sa douceur, son grain, son point de vue sans fin. Elle aimait cette étendue presque sensuelle, enchâssée dans le vert de la Pévèle. La jeune femme se rendait dans ce lieu dès qu'elle le pouvait. Cette échappée silencieuse faisait partie de ses moments de tranquillité. Lorsqu'elle avait quitté la maison en début de soirée, le temps était sec. Le vent secouait le ciel chargé. Une écharpe claire serpentait autour de son cou. Elle avait enfilé sa doudoune argentée et rechaussé ses bottines à lacets. Ses chaussures noires avaient sillonné des rues rouges et flammées, foulé des pavés, longé une rue goudronnée, aperçu un gravier. Elles avaient franchi la petite barrière en bois et frôlé le piquet du panneau « Étang communal ». Le jour était doucement tombé, le gris du ciel s'était orangé. Le soleil bas d'hiver s'était lentement couché. Au loin, une bande de ciel saumon s'était étirée sur la ligne d'horizon. Et puis, le noir était tombé. Quelques points lumineux contredisaient ce paysage ébène. Le halo des réverbères planté dans le macadam de la route derrière, la lune ronde et entière. Cet éclairage discret suffisait. Louise se sentait en sécurité. Le froid pinçait. Son corps était drapé d'un souffle continu et frais. Un vent léger s'insinuait dans ses cheveux châtains, longs et lâchés. Les mains au chaud dans les poches, recroquevillées, Louise avait laissé venir à elle les bonnes sensations. Dans le sentier de marche, ses pieds avaient foulé un gravier roux. Son œil jonglait entre l'eau scintillante et la végétation en sommeil. Quelques dernières cannes à pêche s'attardaient sur les pontons en bois installés à divers endroits. En fin d'année, l'étang avait été rempoissonné de toutes sortes d'habitants. Tanges, gardons, brochetons, carassins, carpes, brochets. Louise avait dressé l'inventaire des oiseaux dont le chant, mélodieux et long, retentissait dans les arbres nus et les buissons. En ce mois de janvier, la mésange affirmait avec force sa présence, et Louise recevait sa préférence. Le sifflement du rouge-gorge, dont le proéminent poitrail couleur mercurochrome virait plus bas au blanc, était tout aussi séduisant. Au loin, le chant des oiseaux migrateurs s'élevait, et Louise avait vu passer un grand V. Son regard s'était attardé sur cette lettre de l'alphabet. 5 bancs sillonnaient le lieu. Louise choisissait toujours le même. Cette assise offrait un point de vue presque marin, et sa contemplation durait. Ce banc lui apparaissait en fin de circuit, alors que sa boucle était presque finie. Lorsque derrière les 3 bouleaux elle l'apercevait vide, Louise s'apaisait. Il lui faisait quelquefois la mauvaise surprise d'avoir déjà accueilli d'autres passants, jeunes ou moins jeunes, avec ou sans laisse à bout de bras. Sa réaction était alors celle du conducteur de voiture en quête de la meilleure place de parking. Elle refaisait le tour de l'étang dans l'espoir de retrouver son emplacement lors du passage suivant. Dans la torpeur de cette obscurité, les yeux de la jeune femme oscillaient entre une eau ténébreuse et un ciel acier. Louise se tenait immobile sur son assise, et tout en rêverie, ses yeux observaient. Le ciel foncé miroitait sur l'eau, ce bassin lui semblait grand et sans fond. Il avait le large manteau d'un lac et se confondait avec l'horizon. Le ciel et l'eau n'étaient qu'un seul tableau. En le contemplant, Louise pensait toujours au lac Léman. Les nuages naissaient, gonflaient et peu à peu s'enfuyaient. Louise y liait ce que ses yeux rêveurs imaginaient. Il tissait et détissait des mots, éphémères et sans bruit. Il galopait et disparaissait dans ce ciel assombri. Les mots défilaient dans le silence de ses pensées attendries. Ce nuage en forme de cœur, c'était le mot « bonheur ». Ce cœur qui se fondait en 2 poumons, c'était le mot « respiration ». Ce morceau de poumon qui se soudait à un rond, c'était 2 jours réunis. Elle promettait fin de la pandémie. Les nuages se délayaient, les mots se fragmentaient. Ils terminaient leur course en point de suspension. Ils étaient aériens, incertains, fragiles, et pourtant, tour à tour, ils lui faisaient de belles propositions. Quelques larmes salées s'étaient égarées sur ses joues. Elles avaient perlé.
Le vent les avait rapidement séchées. Ses larmes étaient celles d'un espoir et d'un nouvel élan de vie après le noir. Louise s'était levée, son souffle était lent et maîtrisé. Il était gonflé de bonnes émotions. La capuche de Louise avait recouvert son front, elle avait recommencé à fouler le petit gravillon. À quelques mètres, la barrière en bois l'attendait. Une pluie fine piquetait maintenant l'eau. Une silhouette claire s'était engagée sur ce flot. Dans une semi-pénombre, un point blanc lui était apparu au loin. Il avait démarré de l'autre bout de la berge et peu à peu, il investissait le bassin. Un symbole de beauté s'approchait, un signe somptueux et décidé. Dans son sillage, sur l'ardoise lisse et noire, une écume mousseuse se fendait en V, majestueux et gai. Louise avait murmuré « V ». Le cygne avait ensuite effleuré un arbre, étêté et solitaire. Louise avait susurré « I ». Et puis, au pied de ses souliers, une feuille rousse avait tournoyé, formant une large boucle avant de se poser. Louise avait chuchoté « E ». V, I, E. Louise venait d'appeler « Vie ». Louise avait terminé le tour de l'étang, rempli des mots de ce noir envoûtant. Ils étaient nés d'un ciel d'hiver vivant qui rêvait d'un printemps différent. Ils étaient aussi apparus sans trac, tout en délicatesse, dans le lac.